Эзирнигип болза, эзирниң самы девиинче болза чалап, дилеп, көрүштүг девиин болза үндүрүп тур бис. Урай-урай шагаа-биле күштүг оол шүгзүн, кончуг эр алзын. Оян-Сонам Тес-Хем кожуунну чалап тур бис. Тумат Күзел, Өвүр, ооң онаанда Монгуш Чингис, ХГУ. Угурлаашкын болдун бо салыг. Монгуш Чингис. 32 мөге чегиин угурлаа. Алгыр адам аян эки. Манап тур бис, мөгелерни манап тур бис шөлдүң ортузунче. Мөге салыкчылар, шалыпкын-шапкын дилеңер мөгелерден. Салыкчылар, салыкчылар, харыысалгалыг. Тумат Күзел, Өвүр, ооң онаанда Доңгак Баттыр, Стеми Саяногорск. Сонам Саян, Монгуш Чингис, ХГУ. Сонам Саян, Сермет Эскен. Эй! Салыкчы, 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 дүрген. Дээк бала. Салыкчы. Тумат Күзел бодунуң онаан октаан-дыр. Дайык, дайык. Оожак Саян, Чөөн-Хемчик. Салыкчылар, салыкчылар, мөгелерни шөлдүң ортузунче, ортузунче. Баштайгы үнген болза, бистиң болза ийи мөгевис, Тываның алдарлыг начын мөгези болза, Соян хонуунуң удурланыкчызы болза, элээн күштүг удурланыкчы таваржы берип тур. Дөрт кончуг тудугаар дээрге содак-шынак чок. Кайда барды салыкчывыс? Байыр, мөгелерин манчылаштыралы. Чаа, бо ийи мөгевис болза. Ооржак Чаян бодунуң онаазын октаан. Оюн Чайдаш, Улуг-Хем. Ооң онаанда Ондар Аржаан, Сүт-Хөл. Чаа, Оюн Чайдаш, Улуг-Хем, ооң удурланыкчызы Ондар Аржаан, Сүт-Хөл. Катап база чалаштырып тур бис. Тудаар, тудаар, дедим, дедим, дедим. Оо, чаа. Ондар Аржаан, Сүт-Хөл, бодунуң онаазын октаан, чаа. Чаа, чаа. Тускайлы Байыр, Сүт-Хөл. База ол ышкаш Хүлер-оол Владислав, Барыын-Хемчик, ооң удурланыкчызы Бельчиков Сергей, Абакан. Оо! Тускайлы Байыр, Сүт-Хөл, бодунуң онаазын октаан. Чаа, кыдыында ол телевидениевис база тыртып турар. Ондар Аржаан, Сүт-Хөл, ооң онаазында Ооржак Эльдар, Чөөн-Хемчик. Чаңгыс. Ынчангаш дараазында үш дугаар чыл сагыл чоозу шилчип. Ооржак Саян, Угунашты үлешкен болзуңар. Ооржак Саян Чөөн-Хемчик болза 16 чиикке октап тур. Черле бо октаан мөгелерни болза дилээривис болза, шөлдүң ортузунче үнүп, девиин көргүзүп болза, чараш кылдыр чоннуң мурнунга көстүп каарын дилээр бис. Дараазында болза шөлче чалаттырып турар мөгелер: Опу Даймир, Эйлиг-Хем, Дозунмаа Айслан, Эрзин. Опу Даймир Улуг-Хемниң Эйлиг-Хем сумузунуң мөгези болуп турар. Дозунмаа Айслан, Эрзин кожуун болза, 16 болза, кончуг чараш кылдыр октааш, шөлден чедип чоруп тур. Мөгелерни онзалаштырып чыгайын. Аразында болза шөлче чалаттырып турар мөгелер: Шожут Чимит-Доржу, Мөңгүн-Тайга кожуун. Ооң удурланыкчызы Семис-оол Владимир. Абакан. Ондар Аржаан, Сүт-Хөл, бодунуң ады. Куулар Субудай, Өвүр. Ооң онаанда Сандараа.